Hnub no yog hnub tim 28 lub 2 hlis ntuj 2026. Ntawm no kuv yog Vam Choj, kuv yuav rov tuaj qha cov ntawv Latin ib tug na, tab sis ib tug no mas sau ob tug ua ke, ib tug luj ib tug miv. Yog kwv tij Hmoob Dlawb hais ces ib tug loj ib tug me no. Rov na, rov tuaj qha dlua cov lag tab ib tug muaj 18 tug na, 18 nkawm no los mas ua nkawm ua ke lawm tab sis mas yog ib tug xwb. Mej saib mas yog ib nkawm tab sis mas yog ib tug xwb na. Ces ntawm no yog co luj, co miv, nro luj, nro miv, fo luj, fo miv, ngo luj, ngo miv, ho luj, ho miv, ko luj, ko miv, lo luj, lo miv, mo luj, mo miv, no luj, no miv, po luj, po miv. Tus no sau yuam kev na. Tus no yog tus po ces sau ib yam li tus no. Yog tag ces tus po no hab tus miv ces sau tuab yam zoo tuab yam li tus no na. Thov txim na, ntawm no kuv muab ntaus yuam kev rau no. Qo luj ces tus qo miv, ro luj, ro miv, so luj, so miv, to luj, tus to miv, tus vo luj, tus vo miv, tus xo luj, tus xo miv, tus yo luj, tus yo miv, tus zo luj, tus zo na, luj, tus zo miv. Ces ntawm no nco ntsoov tus po no ces po luj hab tus po miv ces sau tuab yam li tus no na, tus no mas tus lo lawm na. Ntawm no thov txim kuv muab sau yuam kev qhov no xwb, ntaus ceev ces muab ntaus yuam kev xwb. Suav dlawg kawm rau na, kawm kom tau os. Kuv tuaj qha has tas qhov no na, tus po no yog tus siv tus no xwb tab sis tus ntawm no ces tsis siv os, tus no yog tus lo lawm. Nyob rau qhov no na, tus lo miv hab tus no yog tus lo lawm. Tab sis no yog tus po hab tus po ces zoo ib yam xwb mas. Tus luj hab tus miv zoo ib yam xwb no ces kwv tij Hmoob Dlawb tias co loj co me, nro loj nro me, fo loj fo me, ngo loj ngo me, ho loj ho me, ces tus ko loj ko me, tus lo loj lo me, tus mo loj tus mo me, tus no loj tus no me, tus po loj, ces tus po me ces sau ib yam li tus no xwb na, tus no yog tus lo ntawm no lawm os. Qo loj qo me, tus ro loj tus ro me, tus so loj tus so me, so suab na, to loj tus to me, to twm to taub tooj, nyob ntawm yus rau tus tom qab yog tus dlaab tsi xwb, tus vo loj vo me, xo loj xo me, yo loj tus yo me, tus zo loj tus zo me. Suav dlawg kawm li no na. Ces cov kwv tij Moob Leeg puab yeej has feem ntau puab has ua lus Moob Dlawb ib kuag nyob rau huv, Moob Sib hab Moob Ntsuab ces has txawv lawm, Moob Leeg hab Moob Dlawb has yuav sib thooj ua ke. Ces kuv yuav qha me ntsis tas Moob Dlawb has dlej no ces hu ua dej, peb hu ua dlej, Moob Leeg puab hu ua dej tuab yam na. Dub, peb hu ua dlub, Moob Leeg hu ua dub hab. Dlaaj, peb hu ua dlaaj, Moob Dlawb hu ua daj, Moob Leeg hu ua daaj, daaj no na. Daaj tus do, e e, ntse na. Ntso, tus do ces tus a a ces yog tus cim ntuj tom qab na, tab sis ntawd mas tsis yog cim ntuj, cim uj los yog aaj aaj daaj no. Ces nws siv li ntawd. Ces cov Moob Leeg ces lab ces puab hu ua lab li peb, tab sis dub ces hu dub ib yam li Hmoob Dlawb hu lawm. Dlawb ces puab tas dawb ib yam li Hmoob Dlawb lawm. Ces cov tseem Moob Leeg mas puab hais lus li no na. Yog leej twg tsis ntseeg kuv los nws mus nug Moob Nyab Laj teb na, saib cov Moob Leeg yog muaj pes tsawg tus, coob npaum li cas, hab puab hais lus txawv peb no. Ces cov Moob Leeg tag tag ces puab hu ua dlha no, cas li peb cov Moob Sib Moob Ntsuab tas dlha, ces puab tas dhab, Moob Dlawb tas dhiab, dhiab dhab, dlha no xwb mas. Kuv lug ntsib mej li no xwb, lwm zag peb mam sib ntsib dlua.